တန်တာရီဘဝမြတ်စွာတန်တရားကြီးတဲ့၌တန်တရံဌာနံတဘဝမှတဘဝသို့ကျင်လည်နေကြကုန်သောသူယောဂဘတ္တဝဟုသမျှတို့၏တဘာဒုက္ခဝိနာသနည်းလုံးစုံသောဝတ္တုခကိုပယ်ပြောင်းနိုင်ကုန်ထသောမာရဒေနာပမတ်တနီမနမီကိလေသာစစ်တပ်ကိုနှိမ်နှင်းနိုင်ကုန်ထသောပုဇင်ကြီးသစ္စာလေးပါးတရားကိုတိတ္တသောရတမေညာ၏အကြောင်းဖြစ်ကုန်သောတတ္တဓမ္မေခုနပါသောပုဇင်တရားတို့ကိုဘုဇိတ်တော်ကောင်းမွန်စွာသိပြည့်၍ဝံသိကြခြင်းကြောင့်ရေအိမေတတ္တအချင်းတတ္တဝါတို့သည်ဥဒ္ဓမမွန်မြတ်သောပုဂ္ဂိုလ်တို့သည်ဟုတ်တော်ဖြစ်၍တိဘဝကာမရူပအရူပဟုသုံးမျိုးသောဘဝမှမုဒ္ဒကလွတ်မြောက်ကြလေကုန်ပြီတေထိုတန်တရာဒုက္ခမှလွတ်မြောက်ကြကုန်သောဖယံပစ္စေကဗုဒ္ဓအရိယသာဝကတို့သည်အဇာတိပဋိသန္ဓေတည်နေရခြင်းလည်းမရှိထသောအဇရံရွတ်တော်ယိုယွင်းအိုမင်းရခြင်းလည်းမရှိထသောအဗျာဒိမကြမ်းမမဖျားနာရခြင်းလည်းမရှိထသောအမတံသိရခြင်းလည်းမရှိထသောနိဗ္ဗယံဘေးမရှိသောနိဗ္ဗံသို့ကတာအာယုံပြုသောအပြင်ရောက်သွားကြလေကုန်မည်ဝါပရိနိဗ္ဗာန်ဆံသောအပြင်ရောက်သွားကြလေကုန်မည်ဧဝမာရိကုဏုပေတံတန်တရာဝုဒုက္ခမှလွတ်မြောက်၍နိဗ္ဗာန်ရခြင်းတည်းဟုသောအကျိုးကုန်တို့နှင့်လည်းပြည့်စုံထသောအနေကားကုဏအသင်္ကဟံအမျိုးမျိုးသောဂုံတို့ကိုသိမ့်ကြုံ၍လည်းယူနိုင်ထသောဩဒရင်စာမကြမ်းမမာဖျားနာသူတို့အတွေ့ဆေးဝါးကောင်းလည်းဖြစ်ပေထသောမန္တန်စာမကြမ်းမမာဖျားနာသူတို့အတွေ့မန္တရားလည်းဖြစ်ပေထသောဣမံဘုဇင်ကံဘုဇင်မြည်သောတရားတော်ကိုဟေအိုသူတော်ကောင်းတို့မယံငါတို့သည်ဘနာမညီညာဖြပြရွတ်ဆိုကြပါကုန်စို့တတိသင်္ခါတော်ဘုဇင်ကိုတတိဥစွာသောဘုဇင်တရားတော်မြတ်၎င်းဓမ္မနဝိစယောဓမ္မဝိစယဘုဇင်၎င်းတထာထုမရဘာဝိရိယံဝိရိယဘုဇင်၎င်းပိတိပတ္တတိဘုဇင်ကိုပိတိဘုဇင်ပတ္တတိဘုဇင်တို့၎င်းတထာပရိထုမရဘာကုံတော်တမာရုပိက္ခဘုဇင်ကတမာရိဘုဇင်ဥပိက္ခဘုဇင်တို့၎င်းဣတိသောတပ္ပတ္တိနာအလုံးစုံကိုသိမြင်တော်မူသောမုဏိနာဘုရားရှင်သည်တမ္မတမ္မာရွှေဉဏ်တော်ဖြင့်ပိုင်ဖြတ်၍အကောင်းမြတ်ဆုံးဖြစ်ရလေအောင်အခါတံဟောပြတော်မူအကုန်သောဣတိတတ္တဤခုနှစ်ပါးသောဘုဇင်တရားတို့သည်ဘာဝိတံမိမိတို့တဏ္ဍ၌ဖြစ်เสียကုန်သည်ရှိသောဘူလီကတံချိန်ဖန်များစွာလ ీల ပြုအပ်ကုန်သည်ရှိသောအဘိညာယသစ္စာလေးပါးကိုထူသောဉာဏ်ဖြင့်သိခြင်းက၎င်းနိဗ္ဗာန်နာယစာယုံနံခတ်သိသို့ဤအေးငိမ့်ရာနိဗ္ဗာန်ကျွန်းက၎င်းဘောရိယမဉ္ဉံကျွန်းက၎င်းတန်ဝတ္တန္တိစင်စည်းအကံအမှန်ပင်ဖြစ်နိုင်ပါ၏ကုန်၏ဣဒေနသစ္စာဝိဇ္ဇေနမှန်ကန်လှစွာဤဝစီသစ္စာကြောင့်တေတ္တအာတပ္ပရာနိယောညင်ပါအခခသိသုတိကိုစိတ်နှပြချမ်းသာခြင်းသည်ဟောတုစင်စင်မသွေဖြစ်ပါစေတတိဧကသမိန်သမယေအခါရဝ၌နာထောတတဝါတို့၏ကိုဝေယဖြစ်တော်မူသောမြတ်စွာဘုရားသည်ကိလာနိမကြမ်းမမာကုန်သည်ဖြစ်၍ဒုက္ခိတေဒုက္ခရောက်နေကြကုန်သောမောက္ကလနိစ္စလက်ဝဲတော်ယံအရှင်မမောက္ကလမထေရမြတ်ကို၎င်းကတ္တပင်စာရတ္တညုမဟာတဣရယသည်တုတေတေရတကိုဆောင်းနိုင်သောအရှင်မကတ္တပမထေရမြတ်ကို၎င်းဒိဋ္ဌဝါမြင်တော်မူ၍တတ္တဘုဇင်ကေခုနပါသောဘုဇင်တရားတို့ကိုအတေတိ
horo muge levi. Teza to ashen, maugala matimya ashen, magadaba matimya do dile. Dang to payashen, horo muado, buzen konaba diarogo. Abi nande doa, lolo mime, nedado muja jinjao. Tinkani, nyeswa paya dia, horo muya tokana nai. Roga, majam mama, piana nido yoga ma, mousendu, lumyao jaya, pugomi. Idena, this I was ina, egedu, mangano, this asagago, yosu ya, jinjao. Te yerana domago, shoji do. Te yerana domago, shoji ata nido. Ten daya gaji a. Te yerana domago, shoji ata yunido. Ten daya gamaji a. Te yerana domago, shoji ata yunido. Ten daya ga a. Te yerana domago, shoji ata yunido. Ten daya gama a. Tabara neo nyaba akaka de Tuti gozi nebia chanda jindi Ho do sinze madwe pipazi tati Igara akarawa nai tamara zabi Tayamim payado male Kili nina majamama piana jin yoga di Abi bilido Nisa domu adi piyue. So that tere na ashen so da maha tego. Tayiwa buzingan. To buzing konaba amyatiya gobin. Tararan yodi limya swapana bidawa. Nyaswapaya tanova na yubwa zi piyue. Tamori dawa na. Nyaswapaya gurorai wamya domu ladi piyue. Tama abada to majamama. Piana yinzo pido yoga ma. Tana do dakana jin apin. O tandi. Tamyao looking no mulevi. Idina this I was in a yigedo. Mangano this asagago. Biosuya jinjiao. Ti yerana domago. Yonji a tavi nido. Dendayaga a. Ti yerana domago. Yonji a tavi nido. Dendayaga ma a. Dabara niyo nyava akha khadai Tuthi kusik nabhya chanda jindi Ho tu sinze madwe pshipa zedati Mega hada riya me nyala napyan Pepche abhi gondo Kileda tatao ngaya kileda rodi Anupadi dhamadam Tapan taka mapila jindabo Shi gondi apyado Pada iwa Sinze mocha yau ya gonda gedo Tatato etu Tena nambi Sheno paya tena pa ne Toma le pya gondo me di na Maha idi Muni to den te shen do I Pahina Puzin kona ba miyata ya pya Pesha abhi gondo Ti avadasa to di yoga virana to di le. Anupadi tamatam. Tapan taka. Mapila jindava shigondi apyado. Pada mucha medwe yao ya begomi. Edena disa wizena igedo. Edena disa wizena igedo. Mangando disa zagago biosu ya jinjao. Te yarana domago yonji ata yunido dendayaka a. Te yarana domago yonji ata yunido dendayika ma a. Tabara niyo nyemba akha khadai. Tuthi kusikna bya chanda jindi. Ho tu sinze madwe pshipa zedati. Buzinga do dem buzinga do praidodi Araujataya yoga kishin chamajin junga No amagam buzinga do go yusu na yujadi Ajano do ne da guadi a chicken den do rozin bando a Rakadu
Ninya madwe saunshya upaze tati. Bhusenga dhaudan bhusenga dhaupayaito di. Mingala chaya kaunye mingala bhyavyaru pshila zijin chunga. No amagam bhusenga dhugu yusu na yu jadi. Achinaudo ne dhagwa teya chikin dendro zimbangdo a. Rakadu ninya madwe saunshya upaze tati. Bhusenga dhaudan bhusenga dhaupayaito di. Andaraya vinodana thaya. Dweba aniye dwe dwe ru mnyi dwe au. Aniye udmyagu pebya uchin jiu ngha. No amagam bhusenga dhaugu yusu na yu jadi. Achanaudo ne dhagwa teya chikin duro zin paundu a. Rakadu ninya madwe. Saunshya upaze tati. Tadu, tadu, tadu.